Pamiarsa, ngeninin galah operasional pasar, warung wiadin toko, mawit tanggal 9 Juli sida kamungkah ngawit galah 5 semeng ngantos 9 wengi. Galah operasional pasar sane kalanturang puniki anut saking surat edaran Gubernur Bali ring tatanan new normal. Pemkab Buleleng sampun ping tiga nglaksanayang relaksasi indik galah operasional pasar. Sane sadurungnyane kakawitin ring galah 10 semeng ngantos galah 2 tengai, kalanturang dados ngawit galah 6 semeng ngantos 6 sande, tur kalanturang malih ngawit galah 5 semeng ngantos 9 wengi. Parindikan puniki kamargiang antuk nes panglalah virus ring wewidangan pasar wiadin toko. Pinaka utsaha antuk ngejantenang klaster panglalah virus COVID-19 ring pasar, Pemerintah Kabupaten Buleleng sampun nglaksanayang rapid test sampling majeng penyatusan pedagang ring makudang-kudang pasar ring Buleleng. Duaning galah operasional pasar sampun kalanturang ring era new normal, nenten maartos pawatesan nenten mamargi. Indik pengawasan kantun setata rajeg kalaksanayang. Bupati akan memberlakukan jam buka pasar, ya, yang merubah dari surat edaran Bupati sebelumnya, dari jam 6 pagi sampai jam 6 sore, mulai besok akan diberlakukan dari jam 5 pagi sampai jam 9 malam. Jadi ini akan, apa, diberlakukan seiring pemberlakuan surat edaran Gubernur 3355/2020. Ya, tentu tetap dalam protokol kesehatan. Sajeroning tatanan era baru rauh mangkin, nenten wantah sektor perdagangan sane kabungkah, nanging wenten 14 sektor sane kabungkah rahinane mangkin. Komang Yuda, Bali TV.